طبعا الكلاسيفيكيشن البكتيريا according to shape تنقسم لكوكاي، باسيلاي، وسبايروكيتس. كوكاي المكورات، والباسيلاي العصيات، والسبايروكيتس اللي هي الأولية. لو شفنا احنا الشيب اللي موجود زي ما انتم شايفين، في عندنا احنا الكوكاي ممكن تكون كلاسترز يعني عنقودية، او تكون تشينز ستريبتوكوكس سبحية، او تكون ديبلوكوكس يعني كل تنتين مع بعض زي نيمو كوكاي ميسيريا. الروتس اللي هي الباسيلاي والسكوير اندز زي الباسيلس، والراوندد اندز زي السالمونيلا اللي هي B2، وكلاب شيب زي الكورايني بكتيريوم بيزيفورم، وبسيدو بكتيريوم زي كوما شيب. وفي عنا سبايروكيتس دي ريلاكسد كويل زي الكوريليا، او تايتلي كويل زي التريكونوما. يبقى الباسيلاي او الروتس العصيات من عدة أشكال، يعني ممكن تكون راوندد ends، ممكن تكون كلاب شيبد، ممكن تكون فيزي بكتيريوم أو زي السبايروكيت. الكلاسيفيكيشن according to size، الكلاسيفيكيشن بناء على تكلمنا هناك عن الجرام بوزيتيف، الجرام نيجاتيف. في بورلي اور نان جرام ستيننج زي اسيد فاست باسيلاي مايكوبكتيريوم تيوبركلوز بتاعت السل، او obligate intracellular ATP deficient زي الكلاميديا، وسم ATP made زي الريكتسيا والكوكسيليا والريشيا والبارتونيلا. في نو بيبتايدوجلايكانز يعني ملهاش خلية عشان هيك ما بتنسب، ملهاش سيلول عشان هيك ما بتنسبغش زي المايكوبلازما. وفي ويكلي جرام نيجاتيف زي الليجيونيلا. طبعا الاستراكشر زي ما انتم شايفين البكتيريا كيف شكلها، يعني فيها سيل وول، سيل ممبرين، وكبسول، وفي سكس هايلاس بلازمين، في اتاتشمنت بلايف، وفي فلاجيلا زي ما انتم شايفين، في نيوكليويد ماتيريال، في ريبوزومز، وفي سيتوبلازم. السيل وول نشوف اول حاجه ندخل من برا لجوا. شايفين البيبتايدوجلايكان موجود في الجرام بوزيتيف بكتيريا اعرض كتير، اسمك بكتير من البيبتايدوجلايكان موجود في الجرام نيجاتيف بكتيريا. more thick. all gram negative bacteria have an outer membrane containing endotoxin، والاندوتوكسين ده عبارة عن لايبوبوليساكرايد and have periplasmic space where beta-lactamase are found. يعني دققوا انتوا في في عندنا احنا سيتوبلازميك ممبرين. الاول بصوا على الشكل القطاع اللي موجود في عندنا احنا السيل وول، في سيتوبلازميك ممبرين اهو، بعدين في بيبتايدوجلايكان هاي الطبقتين هذه. طبعا احنا بنتكلم من انتوا شايفين، بعدين في الاوتر ممبرين، هاي الاوتر ممبرين موجود في الجرام نيجاتيف مش موجود، وبعدين الكبسول، هي الكبسول يعني لو شفنا احنا يعني من الخارج الى الداخل هيكون الكبسول اللي هو اخر شيء اللي هو من فوق اللون الرمادي المنقط ايوه. بعدين يليه البيبتايدوجلايكان في الجرام بوزيتيف، اما يليه هنا في الجرام نيجاتيف السيل الاوتر ممبرين، والبيبتايدوجلايكان في الجرام نيجاتيف سمك قليل. وبعد هيك في الجرام نيجاتيف في بيريبلازميك سبيس، في بيريبلازميك سبيس.
طبعا الارقام هذه بالنانومتر اللي هي التكنس بتاعتها قديش. يعني only gram negative bacteria have an outer membrane containing endotoxin. الممبرين هذا outer membrane فيه endotoxin، endotoxin lipopolysaccharide، وهاف periplasmic space اللي هو بيطلع لي البيتا لاكتيميزز اللي بتكسر الانسولين. بعدين بيطلع بقى ايش؟ بيطلع بلس زي ما انتم شايفين، بيطلع بلس ايوه موجود عند السيتوبلازميك ممبرين، وهي موجود هنا في جرام نيجاتيف نفس الشيء، وبيطلع ديكويك اسيد. والديكويك اسيد زي ما انتم شايفين طالع من الجرام بوزيتيف بكتيريا ومفيش في الجرام نيجاتيف، وفي فلاجيلا طالع برضه، وكلهم بيطلعوا من السيتوبلازميك ممبرين، يعني بيطلعوا ويخترقوا لغاية الكبسول. هذه الأدوات عشان تعمل attachment إلى البكتيريا. Several important gram positive bacteria such as Staphylococcus have decoic acid. يعني several زي الستافيلوكوكس ستريبتو إلها decoic acid، لكن الجرام نيجاتيف ما لهاش decoic acid. ده القطاعات بس احنا بنحكي عن السيل وول، يعني هذه كلها بنسميها سيل وول، بنسميها سيل وول وبغطيها الكبسول. Cell wall of gram positive and gram negative bacteria. The structure, chemical composition and thickness of the cell wall differ in the gram positive and the gram negative bacteria. The peptidoglycan layer is much thicker than the gram positive زي ما حكينا. Some gram positive bacteria also have fibers of decoic, the gram positive, which protrude outside the peptidoglycan where gram negative don't. ملهاش. البيبتايدوجلايكان هنا تيبل يكون ثيكر في الجرام بوزيتيف، الديكويك اسيد موجود هنا مش موجود في الجرام نيجاتيف، واللايبول موجود في الجرام نيجاتيف، اللي هو الاندوتوكسين مش موجود في الجرام بوزيتيف. يعني الجرام نيجاتيف بكتيريا have complex outer layer consisting of lipoprotein and phospholipid lying between the outer membrane layer and the cytoplasmic membrane in gram-negative bacteria is the periplasmic space, which is the site in some species of enzymes called beta-lactamases اللي بتكسر الانسولين. The gram-negative bacteria it contains endotoxin في ال periplasmic space، وده عبارة عن lipopolysaccharide. Polysaccharides and the proteins are antigens that are useful in laboratory identifications. Outer other important properties of cell wall, it's purine proteins. في purine proteins في cell wall play a role in facilitating the passage of a small hydrophilic molecule into the cell. تسمح بمرور المولكيولز للسيل، الهيدروفيليك اللي بتدوب في الميه. Purine proteins in the outer membrane of the gram-negative bacteria act as a channel to allow the entry of essential substances such as sugars, amino acids, vitamins, and metals, as well as many antimicrobial drugs. يعني purine هذه عبارة purine يعني من بور يعني الثقب يمر فيه المواد الغذائية من أمينو أسيد وسكر وفيتامينز وميتالز للخلية. فالبورين وهذه عبارة عن بورين بروتين بتشكل البورز هذه اللي بنفت من خلالها الأمينو أسيد زي ما حكينا. البيبتايد جلايكانز أو بيسموه جلايكانز ده كومبلكس and interwoven network، يعني ملفوف على بعض. قلنا احنا الثيك في الجرام بوزيتيف عند الجرام نيجاتيف. surrounds the entire cell and is composed of single covalently linked macromolecule which is found only in bacterial cell wall. موجود في البكتيريا cell wall، يكون thick في الجرام بوزيتيف وthen في الجرام نيجاتيف. It provides rigid support for the cell. It's important in maintaining the characteristic shape of the cell and allows the cell to withstand media of low osmotic pressure such as water. تسمحش بدخول المية، ولو دخلت المية ممكن تخرب
الخلية. البيبتايد شغل البنسلين بيشتغل على البيبتايدوجلايكان بيكسر، وفي بكتيريا السيل وول بتاعتها ما فيش فيه بيبتايدوجلايكان زي المايكوبلازما، عشان هيك البنسلين بيأثرش عليها. اللايزوزايم انزيم بريزنت موجود يعني في الهيومن تيرز وفي الميوكس وفي السلايفا، وله تأثير على البكتيريا. كان كليف البيبتايدوجلايكان backbone by breaking its glycosyl bond, thereby contributing to the natural resistance of the host to microbial infection. يعني ده من الأدوات المناعية لجسم الإنسان. اللايزوزوم بيفرزوا في السكريشنز بتاعتنا بتاعت الإنسان، موجود في الدموع، موجود في السلايفا، موجود في الميوكاس، موجود في الجاستروانتستاينال، وين في سكريشنز موجود. اللايزوزايم انزيم اللي بيفرزه جسم الإنسان بيكسر البيبتايدوجلايكان، وبالتالي بيقضي على البكتيريا انها تعمل تتكاثر ويحصل فيه انفكشن. اللايبوبوليساكرايد of the outer membrane of the cell wall of the gram-negative bacteria is endotoxin. وإن اللايبوبوليساكرايد في الأوتر ممبرين للسيل وول بتاع الجرام نيجاتيف بكتيريا ده عبارة عن endotoxin. It's responsible for many of the features of disease. ده الاندوتوكسين، وده ما تلخبطوش بين الاندوتوكسين والانتيروتوكسين. والاندوتوكسين في اندوتوكسين وفي اكزوتوكسين. اكزوتوكسين بتطلع من البكتيريا مرة بره البكتيريا وبيعمل أعراض مرضية، وفي اندوتوكسين بيكون داخل البكتيريا. في انتيروتوكسين اللي هو اكزوتوكسين مش اندوتوكسين. انتيرو بيشتغل على الجهاز الهضمي وبيعمل اسهالات والكلام ده الانتيروتوكسين ريسبونسبل على حدوث الاعراض المرضيه زي الشوك والفيفر والاشياء. It's called endotoxin because it's an integral part of the cell wall, in contrast to exotoxin which are actively secreted from the bacteria. يعني هو جزء الانتيروتوكسين من الخليه، الاكزوتوكسين خليه بتفرزه وبتطلعه بره، عباره عن توكسين. The constellation of symptoms caused by the endotoxin of the gram-negative bacteria is similar to another, but the severity of symptoms can differ. يعني كل الاندوتوكسين بيطلع من different bacteria بيعمل نفس الأعراض. In contrast, the symptoms caused by exotoxins are usually quite different. يعني الاكزوتوكسين بتاع الدفتيريا غير عن الاكزوتوكسينز بتاع التيتانوس، غير عن الاكزوتوكسين بتاع الكلوستريديوم بوتيولينم. فالاكزوتوكسينز different، لكن الاندوتوكسينز بتاعت كذا بكتيريا تعمل نفس الأعراض، فيفر وشوك والكلام سويتنج والكلام. اللايبوبوليساكرايد is composed of 3 distinct units. الفوسفوليبيد من اسمه لايبوبوليساكرايد، ما دام لايبو يعني في ليبيد اللي هو الفوسفوليبيد، called lipid A which is responsible for a toxic effect. وcalled polysaccharide of 5 sugars linked through keto deoxyoctylonate to lipid A. وفي an outer polysaccharide consisting of 25 repeating units of 3 to 5 sugars. Outer polymer is the important somatic or antigen of several gram-negative bacteria that is used to identify certain organisms. أو antigen. تيكويد فاكرين التيكويد اللي شفناه في الدياجرام بتاع السيل كلتشر؟ تيكويك acid. These fibers of glycerol phosphate or ribitol phosphate are located in the outer layer of the gram-positive cell wall and extended from it. Some polymers of glycerol, teichoic acid, penetrate the peptidoglycan layer and are covalently linked to the lipid and the cytoplasmic layer, in which case they are called lipoteichoic acid. Others anchor to the muramic acid of the peptidoglycan. And the medical importance of teichoic acid lies in their ability to induce septic shock,
septic shock هذه caused by certain gram-positive bacteria زي الستاف Staphylococcus aureus ودي activate the same pathway to as does endotoxin in gram-negative. Teichoic acid also mediate the attachment of staphylococci to mucous membrane. الجرام-نيجاتيف زي ما حكينا ملوش تيكويك acid، مفيش فيه تيكويك acid. Cytoplasmic membrane just inside the peptidoglycan layer of the cell wall lies in the cytoplasmic membrane, which is composed of phosphorylation bilayer similar in microscopic appearance to that in eukaryotic cell. They are chemically similar, but eukaryotic membrane contains sterol, whereas prokaryotic generally not. يعني الخلية الحقيقية الخلايا الأنامية الحيوانية فيها ستيرول، لكن البكتيريا ما فيش في الخلية بتاعتها ستيرول. The membrane has four important functions. الممبرين أول حاجة active transport of molecules into the cell و energy generation by oxidative phosphorylation و synthesis of precursors of the cell wall و secretion of enzyme and toxins. The mesosome is invagination of the cytoplasmic membrane. The cytoplasmic membrane هتلاقي فيه زي invagination. It's important during cell division when its function as the origin of transverse septum that divide the cells in half. The function بتاعته في cell division في cell membrane as the origin of transverse septum، يعني زي الحاجز هيك وبعدين تنقسم الخلية by linear division. Act as the binding site of the DNA that will become the genetic material of each daughter cell، وبتمسك فيه جزء من DNA اللي هيكون في الخليتين اللي طالعين. السيتوبلازم اللي هي المين component بتاعت البكتيريا cell. Cytoplasm has two distinct areas when seen in electron microscopy. An amorphous matrix that contains ribosomes, nutrient granules, metabolites, and plasmids. وفي an inner nucleoid region composed of DNA. إذن في منطقة فيها DNA وفي منطقة amorphous matrix اللي هي الأرضية هذه فيها الريبوزومز وفيها نيوترينت جرانيولز والميتابولايتس والبلازميدز. إذا النيوترينت جرانيولز والميتابولايتس معروفة، في حاجتين اجتهد في السيتوبلازم بدكم تعرفوهم اللي هم الريبوزومز والبلازميدز. والانر نيوكليويد يعني السيتوبلازم ينقسم إلى قسمين، في ماتريكس فيها البلازميدز والريبوزومز مع النيوترينت جرانيولز والميتابولايتس، وفي انر نيوكليويد ريجن كومبوزد اوف DNA. الريبوزومز bacteria ribosomes are the site of protein synthesis. تعمل البروتين اللي هتستخدمه as in eukaryotic cell زي الخلية الحيوانية فيها ribosomes site of protein production, but they differ from eukaryotic ribosomes in size and chemical composition، لكن يختلف تركيبه الكيميائية والحجم. Bacteria ribosomes are 17 S in size while 50 S and 30 subunits. Eukaryotic cells ribosomes 80 with 60 و 40 subunits. Differences in both the ribosomal RNA and the protein constitute the basis for the selective action of several antibiotics that inhibit bacterial but not human protein synthesis. هذه الريبوزومز RNA and the protein constitute the basis لعمل المضادات الحيوية. زي ما قلنا في مضاد حيوي زي البنسلين بيشتغل على البيبتيدوجلايكانز، وفي مضادات حيوية بتشتغل على الريبوزومز عشان ما تكونش البروتين. الجرانيولز inside contain several different types of granules that serve as a storage area for nutrients and stains characteristically with certain dyes.
واليوتين is a reserve of high energy stored in the form of polymerized metaphosphate, or it appears as a metachromatic granule since it stains red with methylene blue dye instead of blue as one would expect. Metachromatic granules are characteristic features of Corynebacterium diphtheria because of diphtheria. إذا الجرانيولز هي عبارة عن مخزن للإنرجي النيوترينز. النيوكليويد النوية. Nucleoid is the area of the cytoplasm in which DNA is located. النيوكليويد هي المكان السيتوبلازم اللي فيها الدي ان اي. والدي ان اي of prokaryote is a single circular molecule that has a molecular weight of approximately 2 per 10⁹ and contains about 2000 genes. By contrast, the human DNA has approximately 1,000 genes. Nucleoid, because the nucleoid contains no nuclear membrane, يعني DNA, no nucleolus, فيش نوية, no mitotic spindle, and no histones, there is little resemblance to the eukaryotic cell. وهذه اللي بتختلف عن الخلية الحقيقية أو الخلية الحيوانية. One major difference between bacterial DNA and eukaryotic DNA is that bacterial DNA has no introns, whereas eukaryotic does. البكتيريا دي has no introns، ما فيش فيها introns، لكن موجود الانترونز في الخلايا الحية. البلازميد. The plasmids are extra-chromosomal, double-stranded, circular DNA molecules that are capable of replicating independently of the bacterial chromosome. إذن هي عبارة عن double-stranded circular DNA، عبارة عن DNA capable of replication. Orthoplasmids are usually extra-chromosomal، يعني هي DNA خارج الكروموسوم. They can be integrated into the bacterial chromosome. Plasmids occur in both gram-positive and gram-negative bacteria, and several different types of plasmids can exist in one cell. Transmissible plasmids can be transferred from cell to cell by conjugation. ممكن تنتقل من cell لcell by conjugation. They are large molecular weight من 40 إلى 100 million, since they contain about a dozen genes responsible for synthesis of 6 pilus and for the enzyme required for transfer. They are usually presented in fewer than 3 copies per cell. Plasmids. Non-transmissible plasmids are small. Since they don't contain the transfer genes, they are frequently present in many copies to their cell. Plasmids carry the genes for the following functions and the structure of medical importance. Antibiotic resistance, which is mediated by a variety of enzymes. Resistance to heavy metals such as mercury, the active component of some antiseptics, the merthiolate and mercurochrome, and silver, which is mediated by the reductase enzyme. Plasmids carry resistance to ultraviolet light, which is mediated by the DNA repair enzyme. Benign fimfree, which mediates the adherence of bacteria to epithelial cells. Endotoxins, including several enterotoxins, exotoxins. Other plasmid-encoded products of interest are bacteriocins. Bacteriocins are toxic proteins produced by certain bacteria that are lethal for other bacteria. 2 common mechanisms of action of bacteriocins are degradation of bacterial cell membrane by producing pores in the membrane, with degradation of bacterial DNA by DNAs.
The examples of bacteriocins produced by medically important bacteria are colicin made by E. coli, biocins made by Pseudomonas ursinus. أحيانا بيسموها Pseudomonas ursinus. خاصية القمح الأزرق. Bacteria that produce bacteriocins have a selective advantage in the combustion for food sources or those that don't. However, the medical importance of bacteriocins is that they may be useful in treating infections by antibiotic-resistant bacteria. Nitrogen fixation enzymes in Rhizobium enteroid nodule of the legumes with tumors caused by agrobacterium in plants, with several antibiotics produced by streptomyces, or a variety of degraded enzymes that are produced by Pseudomonas and are capable of cleaning up environmental hazards such as oil spills, toxins, and chemical pesticides. Transposons. Transposons are pieces of DNA that have readily from one side to another, that move readily from one side to other, either within or between the DNAs of bacteria, plasmids, and bacteriophage. Because of their unusual ability to move, they are nicknamed jumping genes. Some transposons move by replicating their DNA and inserting the new copy into another side replicated transposition. Transposons whereas others are excised from the site without replicating and then inserted into the new site. Transposons can code for drug-resistant enzymes, toxins, or a variety of metabolic enzymes, and can either cause mutations in the gene into which they insert or alter the expression of new genes by genes. Transposons typically have 4 identical domains. One each end is a short DNA sequence of inverted repeats which are involved in the integration of transposons into the receiving DNA. The second domain is the gene for the transposon, which is the enzyme that mediates the accession and integration process. The third division is the gene for repressor that regulates the synthesis of both the transposase with the gene product of the fourth domain, which is in many cases is an enzyme mediating antibiotic resistance.